Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün yanvarniñ doquzı, salı künü. İşğalniñ ilk üç yılı devamında qararnen 10 biñ qırımlı qanunsız sürette Rusiye ordusına çağırıldı. 2017 senesi işğalciler yarımadanıñ 5000 sakinini hızmetke mecbur etti. Bunı UA TV telekanalına Qırım uquq qorçalav gruppasınıñ talilcisi Aleksandr Sedov bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Rusiye halqara qanuniyetke ve Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Baş Assambleyası qararına baqmadan insanlarnı hızmetke celp ete. Qanunsız çağıruvlarnı Qırım Muhtar Cumhuriyetiniñ prokuraturası taqiq ete. Международный уголовный суд. Halqara cezaiy mahkeme cinayetler aqqında malümat toplay. Yeterli qadar delil toplanılsa, cinaiy iş açılır. Delillerden biri işğaldeki memleket ordusınıñ celp etüv faktı. Ukraina Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Baş Assambleyasına Qırım boyunca yañı qararlarını berecek. Bunı Ukrainanıñ teşkilât yanındaki daimiy temsilcisi Volodımır Yelçenko bildire. Bunıñ ile işğal etilgen yarımadağa Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ nezaret missiyasınıñ kirmesi meselesiniñ ilerilecegine ümüt ete. Onıñ sözlerine köre, Rusiye missiyasınıñ esabatı Kreml menfaatında olmaycağı içün irişimni blok ete. 2017 senesi dekabr ayında BMT Baş Assambleyası Rusiye tarafından işğal etilgen Qırımda insan aqları ile bağlı vaziyetni aydınlatqan yañı rezolütsiyağa qol tutqan edi. Şu cümleden Kremlniñ yarımadada öz qanunlarını qullanğanını ve Ukraina vatandaşlarınıñ mecburiy tarzda Rusiye vatandaşlığına keçirilmesini takbih etti. Aqrusiyede Ukraina vatandaşı sıñır bekçileri ve ATO iştirakçilerini taqip etmege mecbur etildi. Bunıñ aqqında mahkeme qararlarınıñ yekâne devlet qaydında aşkâr etilgen iş malümatlarında aytıla. Ukrainniñ özü aytqanı kibi, bıltır yazda o, Aqrusiyede iqamet ruhsenatnamesinden marum etilgen edi. Ve qadını qalğan memleketke kirişi yasaq etilecegi sebebinden hızmetke mecbur etildi. Oktâbr ayında Ukrainada oña qarşı cinaiy iş açıldı. Devlet hainligi maddesi boyunca 15 yıllıq apis cezasınıñ berilmesi mümkün edi. Ukrainalı Çernihiv vilâyetiniñ SBU idaresine kelip, itiraf etti. Onı Aqrusiyeniñ Devlet telükesizligi komiteti celp etkenini bildirdi. Ukraina vatandaşı cinaiy mesüliyetten boşatıldı. Avropa Birligi Şimaliy Koreyağa qarşı sanktsiyalarnı kenişletti. Bunıñ aqqında Avropa Birligi Şurasınıñ saytında aytıla. Sıñırlav qararlarına KNDRniñ Ordu işleri boyunca nazirligi ve 16 hususiy şahsis oğradı. Adları aytılmay, endiden Avropa Birligi territoriyasında olğan esapları qapatıla. Bunıñ ile sanktsiyalar cermay italini sıñırlay ve çetelde çalışqan Şimaliy Koreya vatandaşlarınıñ 2019 senesiniñ soñuna qadar repatriatsiyasını talap ete. BMT Telükesizlik Şurası 2017 senesi dekabr 22-sinde Phenyanğa qarşı keçirgen raketa ve özek sıñırlavları sebebinden sıñırlav tedbirlerini arttırmağa qarar etken edi. Seulda qış Olimpik oyunlarınıñ keçirilmesi vaqtında KNDR memurlarından şahsiy sanktsiyalarnıñ alınması mümkün. Bunı Cenübiy Koreyanıñ Tışqı işler nazirliginiñ spikeri bildire. Onıñ sözlerine köre, bu qarar da Amerika Qoşma Ştatları ve diger memleketler ile muzakere etilecek. Reuters agentligi Cenübiy Koreya eyyetindeki menbağa esaslanıp yazğanı kibi, Phenyan sportçulardan ğayrı oyunlarğa destek taqımını ve memurlarnı yollaycaq ola. Şimaliy ve Cenübiy Koreya arasında üç yıl içindeki ilk muzakereler Phanmunjom sıñır köyünde keçirildi. Zeki cemidan, zeki qulaqlıq ve yürüş içün telükesizlik yastığı. Las-Vegasta zemaneviy turmuş tehnikasınıñ sergisi açıla. Yañılıqlar aqqında mühbirimiz tafsilâtlıca tarif ete. Bu zeki cemidan saibiniñ artından yüre, onıñ betini tapa ve areketlerini qarşılay. Cemidanda saibini közetken cep telefonı kibi bir cihaz bar. Bu cemidan telefon vastasınen laf etseñiz, diger qoluñızda ise qave filcanını tutsañız bile, artıñızdan yürecek. Zeki qulaqlıqlar qullanıcınıñ etrafında ses zarını yaratqan bir cihazdır. Mahsus sensor başıñıznı angi tarafqa aylandırılğanıñıznı belgiley, yani qulaqlarıñızğa nisbeten davuş menbalarınıñ ne yerde olğanını. Ve buña esaslanıp, qulaqlıqlarsız sedanı yayınlay. Sergide Zeki telükesizlik yastığı da taqdim etilgen edi. İnsan yıqılğanda, köre bilecek zararnıñ ihtimalı eksile, yürüş vaqtında is etilmey, tüşüv daqqasında ise birden üfürile. Bu sene tehnikanı 150 memleketten 4000 şirket taqdim etecek. Tedbirge, teşkilâtçılarnıñ degeni kibi, er 100 biñ insan kelecektir. Odessada Milât tramvaylarınıñ paradı keçirildi, vagonlar girlândalar ile yaraştırılğan edi. İçeride ise yolcularnı kolâdkalarnı yırlağanlar bekley edi. Marşrutqa beş tramvay çıqtı. Şevçenko bağçasından Starotsena meydanına qadar qatnay ediler. Teşkilâtçılarnıñ degeni kibi, bütün istegenlerge yer yetmedi, şunıñ içün kelecek sene eñ azından 10 vagonnı bermege vade eteler. Ukraina territoriyasında avağa bağlı felâketler beklenilmey, dep bildirdi UATV telekanalına Gidromet merkeziniñ müdiri Mıkola Kulbida. Onıñ sözlerine köre, eñ azından da eki afta devamında ava arareti sıfırdan aşağı 9 dereceden tüşmeycek. Погода Украины буде переважно Ukraina avası esasnen yükselgen basımğa baqlı olacaq. Çoq yağanaq beklenilmey, Karpat regionını esapqa almasaq. Ava arareti ise gece sıfırdan aşağı 3-9 dereceni teşkil etecek. Kündüz ise sıfırğa yaqın olacaq. Normal qış avasıdır. Навіть дещо Bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız. Sağlıqnen qalıñız. Körüşkence.